Tabuk social media platform o o video mangpili kaisa amswk khe viral wngkha je ang nokni bagwi tei kaisa viral video ni mangpili ma tubukha. Norok o mangpili nukmani pore norok uada uanakha je bahai khe Thar gari ba lama o tonijak signboard o thangwi kwchaui rikha. Nugwi ang belai no ualakha. Tai o nukmani pore, o mangpili nugwi kaisa phaimani pore, ang o mangpili ni kubui bo nokni bagwi tubui phaikha. Norok hwnkhe o mangpili nukmani pore norok saino mana chungjakha na je omo kubui kubui de patimung patikha wngya hwnkhe kebo AI bai de edit khai swnamkha na hwnwi. Jodi no kubui hwnkhe omo tabuk tamni bagwi viral wngtong norok saimano chungjakha na. Social media o hwnkhe o video mangpili viral wngwi tongo je Delhi Gurugram ni NH 48 lama o bote Thar gari kaisa lama o tonijak signboard o thangwi kwchaui rikha hwnwi. Kebo bo a mangpili nukmani pore hwnkha je gari over speed wngmani bagwi aro thangwi kwchai rikha na hwnwi. Kintu jephuru social media o video viral wngo, borok rok naitugwi na naikha, chetogwi naikha je o video real da na fake. Ulo saimankha o video kaisa fake se, AI bai edit khai swnamjak hwnwi saimankha. Norok mangpili o nugwi mankha na je khaksa phajing swijak tongmani Delhi, Gurugram, Jaipur hwnwi. Ayang tei khaksa phajing khai norok nugwi mankha na je NH 48 hwnwi swijakni gana o kaisa onno word bai khai swijak. Lekha siniya o word hwnkha khe norokno uansukna di je Delhi, Gurugram hai jaga o bo bahai khe o lekha siniya word wngwi manai. Amo baino borok rok chatugwi natugwi naimani pore khe saimankha o viral video je tabuk viral wng tongmani social media o je Delhi Gurugram ni highway ni lama o je Thar gari kaisa signboard ni lama o rwnjak signboard o thangwi thutai rikha hwnmano AI bai edit khaijak mangpili se hinwi. Hwnkhe norokni bisingo sabo sabo o mangpili no puila o nugwi uansukha je mo kubui kubui wngkha na hwnwi kisa comment khai sahodi. Tai paithago ani video no norok jodi no chajak khai like, subscribe, share khaidi, modi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.